អគិសនីកម្ពុជាសម្ពោធដោយប្រើប្រាស់ជាផ្លូវការនៅគម្រោងពង្រីកប្រព័ន្ធខ្សែបញ្ជូននិងចែកចាយនៅរាជធានីភ្នំពេញនិងគម្រោងពង្រីកបណ្ដាញចែកចាយអគិសនីតាមរបៀងសេដ្ឋកិច្ចភាគខាងត្បូងក្នុងខេត្តកោះកុងខេត្តស្វាយរៀងនិងខេត្តបន្ទាយមានជ័យក្រោមក្របខ័ណ្ឌឥណទានសម្បត្តិនិងជំនួយអសំណងរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលជប៉ុនពិធីសម្ពោធដោយប្រើប្រាស់ជាផ្លូវការនេះ ត្រូវបានធ្វើឡើងក្រោមវត្តមានអាយ៉ាដាំសុយសែមរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងរាយនិងធម្មពលអាយ៉ាដាំយូអ៊ីណូអាត់ស៊ូស៊ីអាយ៉ាកៈរាជទូតជប៉ុនប្រចាំព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជានៅព្រឹកថ្ងៃទី23ខែមេសាឆ្នាំ2023នាពហុកីឡាឋានជាតិអូឡាំពិករាជធានីភ្នំពេញ លោកសានីសូឈោប្រធានតំណាងទីភ្នាក់ងារសហប្រតិបត្តិការអន្តរជាតិនៃប្រទេសជប៉ុនចៃកាប្រចាំព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាបានឲ្យដឹងថា ការរីកដុះដាលនៃហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធនិងកន្លែងផ្ដល់សេវាផ្សេងៗក្នុងរាជធានីភ្នំពេញក៏ដូចជាការអភិវឌ្ឍនៅតាមតំបន់ជនបទទាមទារជាបន្ទាន់នូវការកែលម្អអនុស្ថានីនិងខ្សែបញ្ជូនអគ្គិសនីដើម្បីបន្តផ្គត់ផ្គង់ថាមពលប្រកបដោយស្ថិរភាពតាមរយៈគម្រោងជំនួយឥតសំណងខ្សែបណ្ដាញអគ្គិសនីតង់ស៊ុងមជ្ឈុំ22គីឡូវ៉ល្តប្រវែង165គីឡូម៉ែត្រត្រូវបានសាងសង់ហើយត្រង់ស្វ័រ ចៃចៃចំនួន26ត្រូវបានដំឡើងនៅក្រុងបាវិតខេត្តស្វាយរៀងខេត្តកោះកុងនិងក្រុងប៉ោយប៉ែតដោយមានការរំពឹងទុកថាប្រជាពលរដ្ឋប្រមាណ1លាន500,000នាក់ដែលរស់នៅតាមតំបន់នេះនឹងទទួលបានអត្ថប្រយោជន៍ពីគម្រោងមួយនេះចំណែកគម្រោងក្រោមជំនួយឥណទានសម្បត្តិអនុស្ថានីយអគ្គិសនីទំនើបក្នុងអគារចំនួន2ក្នុងរាជធានីភ្នំពេញត្រូវបានសាងសង់រួមទាំងអនុស្ថានីយទំនើបក្នុងអគារនៅពហុកីឡាឋានជាតិអូឡាំពិក អាយ៉ាដាំយូអ៊ីណូអាត់ស៊ូស៊ីអាយ៉ាកៈរាជទូតជប៉ុនប្រចាំព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាបានសម្ដែងនូវការសប្បាយរីករាយដែលទំនាក់ទំនងរវាងកម្ពុជាជប៉ុនបានរីកចម្រើនជាបន្តបន្ទាប់តាមរយៈជំនួយនិងកិច្ចសហប្រតិបត្តិការជាច្រើនជាក់ស្ដែងតាមរយៈការសម្ពោធដោយប្រើប្រាស់ជាផ្លូវការនៅគម្រោងទាំងពីរនាថ្ងៃនេះ អាយ៉ាដាំសង្ឃឹមយ៉ាងមុតមាំថាសមិទ្ធផលគម្រោងបណ្ដាញអគ្គិសនីទាំងពីរនេះនឹងប្រើប្រាស់រឹងមាំគង់វង្សយូរអង្វែងជាច្រើនឆ្នាំដែលនឹងបានផ្ដល់ជាប្រយោជន៍ដល់ប្រជាជនកម្ពុជានិងជំរុញដល់សេដ្ឋកិច្ចកម្ពុជាកាន់តែរីកចម្រើនបន្ថែមទៀត អាយ៉ាដាំសុយសែមរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងរាយនិងធម្មពលបានមានប្រសាសន៍ក្នុងនាមរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជានិងប្រជាជនកម្ពុជាបានថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅចំពោះរាជរដ្ឋាភិបាលនិងប្រជាជននៃប្រទេសជប៉ុនដែលបានផ្ដល់ឥណទានសម្បត្តិចំនួន6,807លានយេននិងជំនួយឥតសំណងរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលនៃប្រទេសជប៉ុនចំនួន8,941លានយេនសម្រាប់អភិវឌ្ឍគម្រោងក្នុងវិស័យធម្មពលនៅកម្ពុជា អាយ៉ាដាំបានបញ្ជាក់ថាហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធខ្សែបញ្ជូននិងអនុស្ថានីយអគ្គិសនីដែលបានសាងសង់នៅក្នុងក្របខ័ណ្ឌគម្រោងដែលបានដាក់សម្ពោធឲ្យប្រើប្រាស់ជាផ្លូវការនៅពេលនេះនឹងធ្វើឲ្យប្រព័ន្ធបណ្ដាញបញ្ជូនអគ្គិសនីនៅរាជធានីភ្នំពេញក្លាយទៅជាប្រព័ន្ធបណ្ដាញកងជួយពង្រឹងគ្នាទៅវិញទៅមកសម្រាប់ការបញ្ជូនធម្មពលអគ្គិសនីដែលនឹងជួយពង្រឹងការផ្គត់ផ្គង់ត្រូវមានគុណភាពស្ថិរភាពនិងនិរ
ដល់តំបន់ឧស្សាហកម្មពាណិជ្ជកម្មនៅរាជធានីភ្នំពេញនិងនៅតាមបណ្ដារបៀងសេដ្ឋកិច្ចនៃខេត្តចំនួន3ឲ្យកាន់តែមានគុណភាពស្ថិរភាពនិងនិរន្តរភាពឲ្យស្របទៅតាមគោលនយោបាយអភិវឌ្ឍន៍វិស័យឧស្សាហកម្មកម្ពុជាឆ្នាំ2015-2026ដែលបានកំណត់ការដាច់ចរន្តអគ្គិសនីត្រឹម24ម៉ោងឬ12ដងក្នុងមួយឆ្នាំ អាយដាមកែវរតនៈរដ្ឋមន្ត្រីប្រតិភូអមនាយករដ្ឋមន្ត្រីនិងជាអគ្គនាយកអគ្គិសនីកម្ពុជាបានឲ្យដឹងពីអនុភាពនិងអត្ថប្រយោជន៍គម្រោងបណ្ដាញអគ្គិសនីទាំងពីរគម្រោងនេះថាថ្ងៃនេះជាថ្ងៃពិសេសមួយដែលរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាតំណាងដោយក្រសួងរដ្ឋធម្មពលអគ្គិសនីកម្ពុជារួមគ្នាជាមួយអង្គការសហប្រជាអន្តរជាតិជប៉ុនហៅថា JICA ហើយនឹងស្ថានទូតជប៉ុនប្រចាំរាជាណាចក្រកម្ពុជាតំណាងឯកទូតជប៉ុនដើម្បីដាក់ឲ្យដំណើរការផ្លូវការគម្រោងធំពីរគឺមានអន្តរាគមន៍ទៅក្នុងក្របខ័ណ្ឌរាជធានីភ្នំពេញផងហើយនឹងខេត្តបន្ទាយមានជ័យកោះកុងហើយនឹងខាងស្វាយរៀងផងក្នុងការធ្វើការបង្កើតសមត្ថភាពគ្រប់គ្រងសម្រាប់រាជធានីភ្នំពេញបង្កើនគុណភាពនៃការគ្រប់គ្រងមានន័យថាឧទាហរណ៍នៅកន្លែងនេះដែលយើងឈរជើងនេះគឺកន្លែងស្តាតអូឡាំពិកពីដើមហើយកន្លែងនេះគឺ
Phnom Penh.
chúng ta đã anu sanu tini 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 hành đội tini phong phơi này bằng cao sản phẩm kiểu cột công ao bưởi chiêu bọt không rồi tini từng mũi hay chiêu bưởi sét đập bòn không còng rồi tini phong phơi để lấy bằng cao sản phẩm kiểu cột công chai chai ao cho đập bòn khét để dựng bàn đặt ao tầm nai cả đối với khét có công bưởi tini mình chi từ miền nấu hàng bòi bẹ đã xây dựng cái cổng bông từ miền cao đi chìm ran khắng hay nông bàn cao xoay riêng để chiêu bật đông usa đập bòn usa cam đập bòn bưởi chiêu nhà trại Campuchia được chứ nhé cột đào sầm khán cứ thưa mấy ơi khi sinh đi Campuchia này khai tờ chiếc Catalico bản thám khả năng ca chùm rung nhờ ca miên ca đi chùm rãn phải ổ xa cám và nơi chìa cám, cả xe cám hai chiếc bế xếc khả năng ca xùm rô chìa phiếp bóng hôn bởi chìa bà rõt dưỡng phong này để quạt xùm rô là chìa phiếp ca rụt nâu cái đây ca bà gọi chìa phiếp cám tội tài thông ấy cái đây cứ ai thưa tàu bán lo chìa môn nên chìa bà nhà hát đại dương trong chùm rượu chùn mà cầm rông Akisani cứ chìa cầm rông bà phê hê ta ra chả ràng sông đại bà tôn tràn phong hay trao ca phê về lìa tràn phong chẳng hãy bàn chìa cầm rông đi bởi dương dây bị ca sô hạt tà lê khá rồi viên cầm rông đi riêng thả bị ba chùm bôi nâng chùm bốn cứ tăng Việt Nam phi bọn đọc bổ mùi đọc buồn phi bọn đọc buồn cho hạt tà lê khá chẳng hãy bàn trao ca phê về lìa đầm bây tình nhạy ai cả xa hơi bổng pinh ca sắc xa chọc hai thua ca đinh thay chìa bị phục lúc ủy ra cầm rông đi mình ca đinh thay chúng cầm hôn là món trên nền tự bán cả cột cống lợt ốp co xong bị đẹp xong khán đời lại cầm hôn chụp phốn đó chia chia lì phi cái đồng cả cột cống sai cả cầm đấy trong dùng phút hơi nền chụp nền cả chụp phốn trên nền điệp chom xong đã bộ chi cái tên là cả bắt đầu phát đa lại năng lại từ trên cầm rôn tiếng ốc đều không bị sai cái kỳ sinh lý nick sức là chụp bốn đời miền cả đánh thay về xa thiên nè ủ thì họ chia tay không sàn phim ní so bây từ lôi chụp phốn cái đó phần đánh thay mũi trên nền to là mỏng mỗi tiết ban tôi chụp phun luôn ảnh để cho các đánh thay này cứ mình lại cái nạn chụp hò nó an toàn chết hơi sáng đã chỉ sáng đã bỏ chụp phun cả cục cơ cả sáng sáng bỏ chụp phun cả ông cả cục cơ bỏ chụp nền cả bộ chi cái tê bỏ chụp phun gồm một chụp phun chụp riêng chun bằng phun bộ chi bỏ ra thả nick chi ở ti hò mỗi tiết thả cả vị định dục thở lời thả là chả ra sầm phun cẩn lưu bỏ chết đôi chỉ kỳ sinh này cứ trâu cả tôn trán phần tai cả trâu cả pê vì lìa trán này cả đã sầm phun chia năm bị phun mà phơi bay rồi bỏ hết thả là chả sầm phun ở trong cả lại tháng bốn រដ្ឋាភិបាលប្រំពេញកោះកុងប្រទេសមិនជ័យនិងខេត្តស្វាយរៀងថ្ងៃនេះគឺជាការប្រឹងប្រែងតាំងពីឆ្នាំ2014ដូច្នេះផ្លែផ្កាវានឹងហុចចំពោះពេលនេះនឹងរាប់ឆ្នាំតទៅមុខទៀតដូច្នេះហើយនេះបានជាសារមួយជូនបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋដែរថានៅពេលដែលយើងមានហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធបែបនេះការប្រឹងប្រែងនេះយើងត្រូវចូលរួមថែរក្សាទាំងអស់គ្នាហើយការថែរក្សាមួយសំខាន់គឺថែរក្សាគ្រឹះសន្តិភាពនឹងឯង ពីព្រោះបើព្រមមានសន្តិភាពប្រសិនបើគ្មានការជឿជាក់លើការដឹកនាំរដ្ឋាភិបាលដៃគូរបស់យើងដូចជាជប៉ុនអីគេមិនដាក់ទុនទេដូច្នេះការដាក់ទុនថ្ងៃនេះហើយនឹងការសុំឲ្យពីគីកម្ពុជាដើម្បីទៅជែកគ្នាបន្តសម្រាប់ពង្រីកការសម្បត្តិការថ្ងៃអនាគតជាការបន្ថែមការទុកចិត្តលើអនាគតរបស់ផ្លូវស្វាងរបស់កម្ពុជាដែលនឹងមានកាន់តែល្អជាពិសេសក្រោយពីការងើបឡើងពីកូវីដ-19 ហើយនឹងកាត់បន្ថយនៅផលប៉ះពាល់អវិជ្ជមានពីសង្គ្រាមនៅអ
ក្រោយពីកម្ពុជាបានរៀបចំវេទិកាទេសចរមេគង្គឆ្នាំ 2023នឹងបានបញ្ចប់ដោយទទួលបានជោគជ័យយ៉ាងត្រចះត្រចង់ប្រកបដោយផ្លែផ្កាជាមួយនឹងការពិភាក្សាជាក្រុមជាបន្តបន្ទាប់នៅក្នុងបរិយាកាសស្និទ្ធស្នាលជាមួយនឹងស្មារតីនៃសាមគ្គីភាពឯកភាពមិត្តភាព នឹងកិច្ចសហប្រតិបត្តិការដ៏រឹងមាំកម្ពុជាបានប្រគល់ទង់ប្រដូវវេននៃវេទិកាទេសចរមេគង្គជូនទៅសាធារណរដ្ឋប្រជាមានិតចិនដើម្បីរៀបចំវេទិកាទេសចរមេគង្គសម្រាប់ឆ្នាំ 2026ខាងមុខពិធីប្រគល់ទង់នៃវេទិកាទេសចរមេគង្គនេះបានធ្វើឡើងនៅរសៀលថ្ងៃទី26ខែមេសាឆ្នាំ 2023ក្រោមវត្តមានឯកឧត្តមទិតចន្ទថា រដ្ឋលេខាធិការប្រចាំការនឹងជាតំណាងឯកឧត្តមថងខុនរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងទេសចរក្នុងពិធីបិទវេទិកាទេសចរមេគង្គក្រោមប្រធានបទការកិត្តគូពីភាពធន់និងឌីជីថលឌីជីកម្មដែលបានរៀបចំឡើងនៅសន្តិការគីឯករាជ្យក្រុងព្រះសីហនុនិងមានការចូលរួមពីនាយកប្រតិបត្តិការិយាល័យសម្រាប់សម្រួលទេសចរមេគង្គនិងមានតំណាងធនាគារអភិវឌ្ឍន៍ អាចដំទឹកចន្ទថាបានដឹងថាបន្ទាប់ពីការបញ្ចប់នៃវេទិកាទេសចរមេគង្គឆ្នាំ 2023ប្រកបដោយផ្លែផ្កាជាមួយនឹងការវិភាសាជាក្រុមជាបន្តបន្ទាប់នេះអាចសន្និដ្ឋានថាវេទិកានេះ
ban tổ chức tới nông bà rịa các sản xuất ná chứ mỗi nâng smart đây nơi xa mạc kịp hiếp ai cập hiếp mệt tập hiếp nâng cách xã bật bật cá đòi rừng móm hai bậc miễn ca cho rốm giang sạc cảm vì đồng nàng rọt tháp bị bá nẹ bằng cát con nội dục máy vì chế sản vì chỉ viết anh nhà thâu bị bón nẹ bị bón ai cả chốn nâng xa thừa nạ nơi nông ủ xa hẹn cảm tế cho tế là tập hóa nâng màn ai cho lại tóp nâng ca bình chất nâng cầu bầm non ở rục bỏ dớt ngủ tế ai cho đóng tất chân tháp bằng mặt thèm tiệt thả về tất cả tế cho mê con cho năm bị bón ở phẩy bấy cà rộng ra thị đập bắt ca cực lăng vến xâm rạp thiệp thốn nâng đi dịch thoát đi dịch cảm ní cư đâm bay xoay nhờ rộng ốc cách đâm bay bằng cán thiệp thốn nơi vị xay tịch chó tam rời dịa ca có sáng rộp bòn chùm này à há rộp góp đôi nơi răng trạng thiếp chùm rộng ca đo sách âm nạch đo sạch trấy ca phân lươn đi dịch thoát phía vô bình dịch cảm nâng ca lực cùng bốt chùm nến nơi cùng lăng bộ lực cảm nâng vị xay tịch chó về tất cả những công an được lãng bí phá bởi giáo nâng công vòi ở rộng khí lời chiều phiếp ở rộng nơi cả nghĩa nâng cao bằng cách chung nhìn ở rộng bằng nút ở rộng liền nế đại rộng phá bạc bó đòi chung người ở rộng bát sự có hai có bị phía xa ông bí vị thí đâm bay kịch làng vến nơi dự tình xác nâng công lực đuổi đám nơi ca sát nà làng vến nơi vị xài tế chó cao vị bạch chung người COVID đập rộng bốn nơi khả năng prate xa mạch chất GMS đại ở rộng miền Trấn, Campuchia, Lào, Mì Dành Má, nâng Việt Nam, ôi khai chi anh ụt đâm bón sắp mô hạp phiếp nâng thảm ở bồn. Ai cho đâm tên chân thá, bà này đang đại thà. Về tất cả nít, bàn viện xa giang sạc cắm ông Pi Pành Há nâng lên nịch ca nê ca sạc là vì sai tịch chó, chú môi nịa chùm niên tịch chó khả nông sọc, nâng ân trả chiếc đổi chìa. Cả áp thị vọt bần đánh phần lật tạc cắm à hạ khả nông sọc, nâng xa dòng vạp cột cống đòi phát đốt lơ sạc vật tập hiếp nâng ảnh ẩm máy, khả nạc đài cổ đào tịch chó chẳng lạc với cả chùm rôn thôn thiên mình lúc, nâng xa mập hiếp dần đớ khả nông vị xa tịch chó, bàn đờ tù nực tí xung khánh khả nông cá trục trai phần lơ xung rạp hiếp thôn. Ai cho đám bàn ảnh ảnh đại thả, về tịch cả nít, cư chăm phê vì lý khả nông ca lực lãng bánh hạ khả nông đồng bón nâng đồng nọt sài xâm rạp cách hạ bật tập bạch cá nê ca áp hi vọt tích chó bật gọp đòi nê răn tạ đạp hiếp nâng bạc giáp bánh tạm đồ diện ca lực cùng phúc nâng cạp sập sách cô đa tích chó đài miên sạc đa nộp bột phúc khả nông châm nào bật tách tiếng prám môi chùm nôn khả nông đồng bón GMS chứ mỗi cô đa tích chó lùm đạp bị phục lốt phụ tờ rộng ảnh ác cốt đo rộng rướng ở rừng móm nâng bị bỏ lập hiếp xâm rạp bởi trị chuẩn. Cảm vị thịp sắp xài ông Pi Mà Hộp Ả Hà đo xâm bộ bếp It Out With Maria Bòn Vối robot hồ chí nị thàn đời mê cống đà miễn tì tăng nơi sân thạc kia khôn giác bài Maria Rung Pinh. Trời bàn hình trọng làng rời dạp việc bày khai xâm rạp đo chú nạ tệ thị chuẩn nơi Mà Hộp Ả Hà giang xâm bộ bếp chìa mũi nâng cạp bằng chốt đâm lại phòng này. Cảm ơn thịp sắp xài ông Pi Mà Hộp Ả Hà đo xâm bộ bếp It Out With Maria Bòn Vối robot hồ chí nị thàn đời mê cống trời bàn chạp đàm đầm nạ ca rời dạp việc bày khai bình bốn cứ chấp bị ngày tìm mùi khai mê xa chân năm Pi Pòn Mộc Phẩy Bấy rồi hốt đọt ngày tìm xàm sập khai mít thô na chân năm Pi Pòn Mộc Phẩy Bấy nông nú à tê thị chôn nâng bán mộc tù xà nà có đôi chì cạp lũ rù chiên Mà Hộp Ả Hà bị xe chung ngùi chung ngành giang sầm bộ bếp nâng chốt Mà Hộp Ả Hà đài miên ca riếp chom đòi chông phơi chầm nán miền bọt bị sao chì chân năm chân năm đài nâng bông ra xe và cắm nâng rù chiên mần ách bông lịch bàn chút đó là tê thị chôn nông nú phô chân nha than đơ mê cống có bán riêng trong chỉ chốt bị xe, trong nguồn bị chốt phòng đá. Đảm bây nghiên sử dụng đó là tệ thị chốn, cầm nọt đầm lại khi nông ca bỏ rịp hốp. Khi nông chốt, nâng từ tuôn bàn nơi bọt bị sọt Mà Hộp Chùm Rốt, giang xâm bộ bếp, khi nông đầm lại trầm tay 1,5 đô la, xâm rạp một nông bà nế. Nâng chốt tỷ phi, miết đầm lại trầm tay 3,5 đô la, khi nông bà nế. Khi nông nú, à tệ thị chốn tiếng ọ, nâng từ tuôn bàn phê sẽ chạy tay mê ẩm bà ưu muối chế ca sva cúng, nước bằng em khám ai đó chùi chứng ánh, nơi chốt bên chọc nơi ca bị xa à hà phòng đài. Lớp đất rầy tu tế sinh kỷ chôn, bò rừng miền chiết chọc tại bình này, chiếc bản tòa xâm chơi tạm đàn bò rừng miền ổn trạng chiết. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại.